Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi Kuki chate dingin lungnat umtah, ka jeng a toh hin thu kija ho ahi na. Janlhah a pat in emergency in asuh asah umlouvin Manipur Chief Minister kahi tipan internet shutdown eibolpeh uvin, iboi lheh jeng uvin. Kukite area chan ham khat toh, Meitei area chan ham khat hi internet hi che talou ahin. Tuni lhah a thu akijah dan hi anopmo lheh jengin Jiribam gamkai mama ahi kit in. Hoilang thu jong ahi deh pon. Pathen lungsetna hichan chu dam le bitna hinkho ina man u ham akiti ding laitah in. Tuni lhah chun Tamenglong District a um Pangmol Village, Tatbung toh kinaicha um Jiribam gamkai in ahop teng tau tina, a district kho Tamenglong hijongle Pangmol hi Pute Doungel te kholai ahin, koidang jong ahipon, tuni lhah a Hao Joel kitipa kei dinga jong naote dol ahin, apa jong kapu Seilam ahin, Pu Seilam Doungel chapa ahin, Hao Joel hi khangdong cha chapang cha aji nei ahin. Tuchung gal le tol a chan ham khat na pan la ahin. Tuchung gal le tol thuboi laboi jeh in ajinu hi Assam langa relief camp a akoi ahin. Ken seinom pentah chu direct a hung pang jeng ing katin, anop thei deh apon. Athina ho, video ho kana mu vah pon ken jong. Nilhah pung 6 vel a chu kamu pat ahi. Amel se lheh jengin Meitei ten hibanga eitup laitah u, eihol laitah uva, ama khel khel aga thi. Lainat aum behseh jeng. Athu chu hiti ahi. Hin sei jeng leu hen. Pa Hao Joel ti tau tina, chapang cha jong, cha khat nei. Chule ajinu toh nao nei kit ding ahi. Sum le pai hahsat jeh a chu, insung mite koma Assam langa relief camp a umna a kona chu, Pangmol vangkho jona ahunga, sum le pai ahung kila a, kile langa hi Ehsan ten, Meitei terrorist hon hitia chu hahsatah a kalsonna, ajinu dam ding ahiloule nao nei na dinga kijenna dinga sum poimo la a ahunga akilena ahin. Ana man kha tauvin. Atha dan ho video vang chu akimu pon. Ana lheh jengin mihem khat hin ajalin dou jou um pon. Ama hin he o, he o ina ti ji. Hao Joel chapang phatah mi kamfel tah ahin. Hitia hi ahinkho ana bei ahitan, Ehsan te khut a. Ajo lang nilhah lang ho a chu wifi imacha umlou jeh a, a video ho ana kimu vah lou. Mizoram langa um mi khat hin Pangmol a ana cheng kha mi khat hin in call in ken koi jong kahepon. Tabang tabang thu um tai. Ichan apha u tam, mi ijat thi be ham. Isopi pau chu along kiladoh a tam ti ho ahin dongin ken jong kahet phah lou jeh chun ka inkote toh kaga kihou le, kapu Seilam chapa ana hitan. Hao Joel ana hi kit in na, upa nao lhang ji nei pan pan. Ahat laitah, it um laitah ahi. Ajinu nao vop ahin. Nao hi anei ding ahitan, jinglung thaidung a asei u le. Chu operation a nao nei di jeh a chu sopite koma sum kila a ahunga Pangmol a akilena langa hi Jirgal a khu amat u ham, Assam langa amat u ham, ahiloule Tatbung toh Kachari boundary la khu amat kha u ham kihe talou. Tia chu alu ho jong bei jeng, agil, ato, alu, athin ijakai hitia. Aneo ham kihe talou, melse tah a isopi pau chu abol uva tuiya apailut u ahi. Hiti chun kol ho Bengali hon along hin jondoh na ho video chu ina mu diu katahsan. Pohnat um lheh jengin sopite ho. Meitei te hin ina sei jing bang uva tua mat kha thei thei hi mat cha mat mat jeng ding ti ahin. Hia kaga tem nom le kaga sei nom pen chu sopi pau chun eidalhah u ahi kit ta jongle. Masapen in a insung mite Pathen in lungmon le lhamon na pe tahen lang. Kuki chate jong athah beh kitilkhouna diu hi kit mai intin. Kasei be nom pen tah chu, Meitei te hin tua attack ha bol a bol ding. Mat thei thei mat na hitia chu hedoh doh jeng ding. Melse tah a vannoi kithang leuva um ding ti hi lunggel anei u ahi. Gal le tol a hi mi hat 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 te ahatna kihe ahi. Kuki chaten jong amaho lunggel sanga nasa jo, thu jo inei diu pa apoimo lheh jeng. Tuni puma hin ni kit ding ahitan. Internet ache lou jeh in aboi lheh jeng. Lamka khopi a jong wifi khat le ni ham bou man thei aum ahin. Ijakai thusoh hung kigam pe lou hin sopite ho. Ana lheh jingin i sopi pau thi dan chu na amu jousen ana mu diu ahi. Alu hihen lang, agil a oi ijakai, ipi pi alou tam chu seilou a het jeng ding ahin na. Tulai tah i mat khah u chu ichan a na ding ham. Amaho jong alungnat lai tah, eiho jong i tha lai tah, eiho jong i thi lai tah, amaho jong athi hoi lai tah ahin. Deilou diu ham Pathen thilgon chu hin tin. Gam le nam a dinga thi ahi mai tauvin. Hichu Kuki ahi jeh uva, Kuki chate ahi jeh uva, i sopi pau jong chu. Assam hoilai ham boundary lah a kho hi tei ding ahin amatna ho hin. Kaga sei thei pon, amun le mol long hin. Gimnei lheh jengin athana ho. Jiribam lang khun het deuh hin, tui ngen, tui ngen ahi jeng ahin. Tui long tui, Jiri tui, Barak tui, tia kho tui in aum kol jeng ahin. Agal lang chu Assam hi peh ahi tan na. Ahung kha hon na het deuh ahin, ahung kha nailou hon na het lou deuh ahin. Ana lheh jengin, insung mite iga thoh uvin. Sopi pau Haojoel Doungel hi. Aji acha, anu apa dalha a. Pa henga ana choldoh ahitan, melmate khut a. Ama jong haimil thei ahi kit tapon. Tujan a hin kaga seinom pen chu sopite ho, athah pen kigel u hitin. Meitei te hin, adeh a Jiribam lhang a, mi hi kimat abai abai lam, eimi hon jong Meitei te kho, tha abai abai lam. Meitei te dinga eimi te hi tha abai abai lam khat na. Tabang dinmun khat na um ahin. Eimi ho jong jan hi masa ho a kon aching thei tauvin. Assam langa bazar kai a che ji ho hi. Aching thei mama tauvin. Achih theina tung chun uva. KSO hon thupeh na peh pau lungset ten Jiribam miten. Lungset ten ana ngai jiuvin lang. Na thi lou pou pou le. Assam lang Jirighat lang bazar ho na mo va da da uvin lang. Hichu Assam lah ho kol le vai ho mo na convince jou ahin. Meitei te jou le nal them te, mi jamo te, sum hao te, su le sum a lop te, mi tha kho asa lou te, lungthim lungthim a, crore khat hijongle mi tha na ding ahi pou le sum seng ngap te ahiuvin, Biren government, Meitei chilhah ho. Hiche jeh a ikichih thei tan diu kanom mama jengin, adeh a Tatbung, Phaitol, Vangai, Kaiphundai, Pangmol, Kulbung kiti ho. Eimi kho lhom chekhat ihiuvin na. Lamka lang Songpi Kukiland lang ho tete dinga. Khomin jong sim kham maimai ahin, 10 ham 15 ham bou ahin. Population jong kitam kit lou. In jong aja aja kipha kit lou. Anopmo lheh jengin kitha gimnei na ahung kipan kit tan. Ipi igel uva hitia hi ikimatsah u ham kitin kikhol khol le. Sei ding atamin eiho themmo, amaho themmo, adu adang chu kasei nom pon. Ivangset nikho hi jeh a chu mihem in kipeldoh thei lou vang chu hinante. I sopi pau thi dan chu amel se lheh jengin na, agimnei mong mong kol ho jengin gimnei asa uvin. Alu ho, amit ho, a oi ho, ijakai hi la thei talou ahi. A body le le chu ta chu ajon doh uva. Athilong jong hoiya kikoi a kon aboipi a. Ipi ti koi CSO hon ahin ngaito uva. Ipi ti government toh hung kidel kit nauva along hi ichan diu ham jong kisei thei nailou ahin na. Tulai tah hi ihesoh kei jeng uvin. Kei jong nang jong, jing le lai ho kathi jeng thei. Melmate khut a kathi jeng thei dinmun a i um ahitan. Ilungneo na diuva kasei ahipon. Adeh a Jiribam lang eimi ho Kuki chate dinga katilkhou na nom pen chu lungset tah in. Assam toh boundary lah hin namo vava da uvin lang. Silchar jenga hung lungmon um talou ahin. Assam gam ahitan na. Silchar bang chu Guwahati noiya second town hi maithei chu Assam a dinga. Hijeh a Meitei te kha bol thei atam atam jong hotel thupi tah tah nei, gari parking lah a Arambai hung umlou ahipoi. Assam lang eimi ho, adeh a Haflong lang hon jong, nahung u jongle kichih thei uvin lang. Adeh a Jiribam mite, alou thei louva, chilou poimo le vang chu kahepoi na. Ahithei chan in nahin na na u le, anchang ijakai ding nei pou pou le, Assam lang naphah da uvin lang boundary lang. Eiman jeng diuva kigo ahiuvin, esan te, vet jou hilou ahitai, um chen ahi. Pathen in ahesoh kei nan, gal ahin mo hin, gal tahbeh chu achepi u ahin na. Kuki chate akiman kha kha chu hing hoilou ding tia kihahsel gam u ahitan. Arambai ho hen nang public mi hijongle abon uva khu mi phalou te ahiuvin. Tumasang chun mi khat mi ni hung sohcha nauvin na, numei mi ni asohcha tabang ahitan. Khat chun asei tauvin, Hoisi Kipgen chu from Tatbung village ahin, ama jong pasal mi ko langin amat jouva ana ana Pathen pan ahuhdoh te tau. Chule sopinu vang Jiribam a eina gachena ahi tia toset hen to kit ahivang hung sohcha kit ahin. Akidan a kidang ahin na. Lungset tah in khankho nei tah in nakibol uvin lang, thi lou pou pou, an nangol lou pou pou le, ithi be louna diuvin seina kingai u hitin, alhang mi KSO ho hihen, CSO ho lamkaina, a kona thu kiso ho kha na jui uvin nang na. Tua hi ve ta vang, thu ka ja dan a hi, CRPF ho a kon ham, army ho a kon ham thu kija dan a hi, lai Leingangpokpi toh kinai la um Tatbung hong hi attack kibol go kit ahin. Chong sei thei hi pon, nu nao chapang dinga danger mama ahi tan, tua phalbi kipan, nela cha boipi kho lai tah ahin, Meitei te hi mi atam atam u hitan. Nisi a phai langa kona helicopter a kiposu, kiposu, kiposu jeng u ahitan sopite ho. Chijeh a, Jiribam kho neocha ahi vanga mi tehset u ahitan na. Amaho chu mi 100 ahilou, mi 100 thal a choi jeng. Eimi te chu mi 100 ahilou, isei tham akim khat bou thal kichoi jou ahin. Lungneo na diuva kasei ahipon. Sei ikingai pou pou le. Man lou a igamo thi lou diu chu tahsan um deh lou ahin na. Henge sopite ho, isopi pau, Hao Joel Doungel in eidalha ta jongleu. Jing nikho amahon 10 thi kit thei, eihon 100 ithi kit thei. Pathen kiveng pau tin, Pathen ging jinga hinkho iman uva, nampi a dinga kitah tah a hinkho iman pau le, i umna cheh uva Pathen in eiven doh diu ikinepna u ahi o. Tujan in Lamka khopi internet aum pon, ana na wifi kihung holdoh ahin. Seikhel seival mal kingaidam u hitin lungset tah in. Sopi pau thina chungchang, puna lheh jongleu hen ima ilo diu ham. Alhang mi, alhang gam a um Kuki chapa volunteer ho jouse hapan hung pang uvin lang. Pathen Lhagao Theng in umpi jing tauhen o, sopite ho kakipah e. Kei jong kalha asen, nommo kasa lheh jeng. Gollhang pa Hao Joel Doungel in adalhah insung mite ho jouse Pathen lungmonna in pe tauhen o. Kaseikhel kaseival mal ngaidam uvin lang. Tuni Sangboi channel ana ve jing ho jouse chunga kipa thu kahin seijin. Hitabanga ol ol a update kihung bol jing ding ahivanga sunggil lam lam chu kahin sei ji lou ding ti pa. Nei het them diu kahung tauve o, sopite ho kakipah e, nabonchauvin um nom le mangpha.